Ited mi manen kada kayo kabsat ti maysa nga naragsak nga parang kablao mi kada kayo. Agsipud ta ni Apo Dios ket inted na digiti amin ang kasapulan tayo. Akas ti inadal tayo di napanalawas kakabsat. Isu iti pastor tayo ta iti kunana ni Ari David ni Hioba isu iti pastor ko. Ket uray pa'y kakabsat no lumasat tayo iti pagbuburan nga isu iti adalin tayo kadaytoy nga quarter. Saan na tayo nga baybayan taing karina nga isu ket makiadda makikadwa kada tayo. Ket agyaman tayo kakabsat adda kada kayo dagijay naayat nga kanayon nga sigsigaan nyo dahito nga oras ital daw nga nasantuan. Ket adda kakabsat iti request. Agsipud na nagsubli tayon iti normal nga sitwasyon. Ket addan digiti kakabsat nga apan iti kapilya tapno sabtenda iti aldaw apan naginana nga isu dayjay vespers meeting tayo kakabsat. Ket irugi tayo, iti panaginadal tayo, iti alas 7:30, saanin nga alas 7:15, iti tunggal aldaw apanaginana. So nga dawati kakabsat nga kitain nyo di iti orasyo, ket napimpintas pa'y, adda dayjay ag-subscribe kayo, tapno intun no agrugi, iti programa tayo kakabsat. Ma-notify kayo, nga nagrugin dahil programa tayo. Dahito gamin nga request ket napasamak hindi napan na Sabado. Dagiti kakabsat tayo ito'y San Juan mong katatarlak ni Madam Beth Acosta. Nag-message ko na nganganimin saan anakamakang pastor dahito panaginadal tayo. Tanapan kami pa'y nga imununa iji kapilya at the vespers ni. Tapno saanen kakabsat alakpen. Dayjay vespers tapno hantay nga agkakadwa. Agmay sa tayo, we have decided nga it will be 7:30. Tapno adda kakabsat dayjay gundaway dagiti kakabsat nga agkakadwa tayo. Ket dawati kakabsat nga agtamed kayo tapno agkararag tayo. Bendito nga Dios amami nga dapat sa bilangit. Agyaman kami Ama, agsipod ta, kadaytoy nga lawas. Narik nami iti kaddam kada kami. When uray pa'y no adda digiti kakabsat, nga agsagsagaba pa'y laeng iti sakit. Gapu Diyos iti leksyon nga inadalmi din na panalawas. Nga uray no magna kami itinginget iti sipnget ni patay. Awanen iti pagbutngan ni. Kasika iti makiadda kada kami. Kadwada ka Ama. Kadigitoy nga kapkapadasan a paglabsan ni. Ngamdawati ko Diyos nga bendisyonam digitoy nga kakabsat. Tapno kadaytoy aldaw anasantuan. Mabang-aran kuma iti napisikalan a panagbiagda. Ket mariknada kuma dayjay naan-anay nga salunakda. Maited kadakwada o Diyos dayjay ragsak nga agdaydayaw ken ka kadaytoy pinilim nga aldaw. Iti panagadal mi iti leksyon o Diyos. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu iti makiadda kada kami. Bendisyonam daytoy nga leksyon Ama. Tapno daytoy kuma ket ited na kada kami. Dayjay inanama, nga uray no magna kami kadigiti pagbuburan iti panagbiag. At da iti panggap mo nga nasayaat nga agpaay kada kami. Agyaman kami o Diyos, itinagan po mesos dinawat mi digitoy. Amen. At datayon kakabsat iti lesson number 2, iti leksyon tayo, iti pagguguran akadwa tayo ni Kristo. Kahit ko kabsat nga kitain tayo dahito'y background, ito'y programa tayo anya, ti leksyon, ti eskwela sa Batina. At dato'y kakabsat iti ladawan. May isang cross
at datoy met dayjay pagguguran, a furnace. Ket at datoy kakabsat iti ladawan ni Apo Jesus nga isuna iti makiagda kada tayo. Tadigijay nga paspasamak kakabsat nga isu iti pangidalanan na kada tayo. Adday iti nasaya at papanggap na. Dayjay iti kayat ti leksyon nga adaleng ta itata nga makita tayo kabsat. The blessings nga intunno magnatayon kadigitoy nga pagguguran, digitoy nga parparikot, digitoy nga susuot, makita tayo nga at the end ni Apo Diyos adday iti panggap na anasayaan. Iti paulo iti leksyon tayo kabsat, dagiti dumteng apaka guguran. Ket makita tayo kuma nga kas iti inadal tayo, idinapan alawas, the first lesson tayo. Ni Ari David kakabsat, nagnamit iti pagguguran. At damit dagiti dimteng kengkuan nga kapkapadasan tapno isuna ket maguguran kakabsat. Ket iti sayaat dayjay nga inyebkas na, he made a statement, a declaration, iti kunana ni Jehova isu iti pastor ko. Ket agsipud ta ni Jehova isu ti pastor tayo kakabsat. Kunana ni Ari David, awan to iti pagkuranga, I shall not want. Naadal tayo kakabsat, idi naman alawas. Nga dadayjay hierarchy of human needs. Nga masapol, nga ma-fulfill iti panagbiag tayo. Dayjay nga hierarchy kakabsat, no saan nga ma-fulfill, winuhaan nga maited, ang nga mapenat, umay digijay ko na tayo nga suot, krisis iti panagbiag. Dagitoy digijay pagdalanan tayo, nga tipaset tayo, dayjay pagguguran. Crucibles, maysa nga furnace. Iti pagsayaatan na kakabsat, no ni Jehova iti pastor tayo. Mabalin tayo nga ideklara akas ken ni Ari David, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Anyan kakabsat nga nagpintas. Nga iti tunggal inaldaw a panagbiag tayo. Sigurado nga ti kinaimbag ken iti kinaparabor iti Dios sumursurot kada tayo. Taapay kadwa tayo dayjay pastor tayo. Ingana nga makagteng tayo kakabsat, ijay pagtaengan ni Apo Dios nga naisagananan nga agpaay kada tayo. Apan tayo ti leksyon tayo kabsat. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti umuna a Pedro 4:12 ken 13. Basaan tayo kabsat. Ay ayatek. Di kay panunuten anakaskas daod giti nabara arigrigat a maararamid kada kayo. Nga umay mangsuot kada kayo. Akas la adamay sa abanag, anakaskas daaw ang mapasamak kada kayo. Nudiket agragsak kayo gapota, mairaman kayo kadagiti panagsagaban ni Kristo. Tapno iti panang iparangarang iti dayag na, agrag-o kayo met itirag-o anagdanunan. Anya iti bagbaga kakabsat ni Pedro. He was addressing the members of the church. Iti panawin na. Ket dayjay nga mensahe iti panawin ni Pedro, agpaimetlaeng kadatrayo kabsat tapay, kasti adalin tayo, lumasat tayo kadagijay nga kapkapadasan, tapno da tayo ket maguguran. Anya digijay kakabsat, kuna nahangkay kumangagsidaw, nga dadigiti nabara arigrigat, nga maaramid kada kayo. Sana inbaga kakabsat, dagitoy a kapadasan, mangited ko mga itiragsak kada tayo. Apay,
agsipod ta ni Kristo nagsagaba, nga agpaay kadatayo. Nagsagaba, gapo kadatayo. Kadayjay pa nagsagaba tayo nga kadua tayo ni Kristo, may kakabsat nga dakkel nga gundaway iti na Kristyanuan papanagbiag tayo. Katagyaman tayo kunana ni Pedro, agragpo kayo iti nagdanunan. Your happiness should be in the full measure. Nagdanunan. Tapay, kadwatay ni Kristo, tani Kristo nagsagaba nga agpaay kadatay. Adda kakabsat iti duwa nga pagtarayan iti leksyon tayo. Umuna, amun tayo kakabsat, ti paggapuan, dagitoy asuot, nga isu iti paglasatan tayo. Mikadwa, apay, nga umay kada tayo, dagitoy nga suot. Isu nga kitain tayo kakabsat. Umuna, anya digitoy nga suot, nga paspasungadan tayo. Kunana ni Pedro, ito muna nga Pedro 5 versikulo 8. Agparbeng kayo, agsalukag kayo. Ti diablo akabusoryo kasla leon ang umirnger. Magmagna iti sibayo, nga agsapsapul iti alununen na. Seeking whom he will devour. Nung makita tayo kakabsat, at dadtoy iti kabuso, at dadtoy met iti pasto. Sino iti nagbalegin kakabsat iti dakila pa nagdinoso? No inadal tayo, no isilpo tayo kakabsat, dahito inadal tayo, idi na pa na quarter, dahil ka rin ni Apo Diyos kinadan tineba, nga dayjay nga seed, dayjay nga anak, dayjay a babae, nga isuna ni Apo Jesus, nga ijay John chapter 10, kuna na siya itinembag pastor. At datoy met iti kabusor, kuna na ni Pedro ti diablo. Ngumerngernger. Kasla narungsot alyon. Iti nagtingaan, dayjay karnero, sika, kensya kabsat ko. Kitno, kitain tayo, dayjay kabuso. Umay, dayjay panagbuteng ka dati. Taapay, iti kayat nga ited dayjay nga kabusor, kit isu iti rigat, isu ni patay. Arig na, magmagna tayo kakabsat. We are walking in the valley of the shadow of death. Tapay, adadjay, dayjay kabusor. Sino kikita na sika, kensyak, gayem ko. Anya panggap na? Panggap na nga dadaulen na ka, dadaulen na. Dayjay iti panggap ni Satanas. Amun ni Satanas nga iti destiny na, it is hell and death. Kayat na nga ikuyog, dagiti amin, amabalin na kung mga ikuyog. Uray sikakan iti siya. Tarigagay na nga ikuyog na kadijay. Isungay ti kunana ni Pedro, agparbeng ka. Agparbengak. In general, tinbaga na agparbeng kayo, agsalukag kayo. Ay mo yun, agsalukag kakapsat. Kabil tayo sitwasyon, idi napanin nagkararag ni Apo Jesus, iti Garden of Gethsemane. Idi nagkararag. Anya iti naramid di kita adalan. Oh, they slept. Tibalakad ni Apo Jesus, agsalukag kayo. Watch and pray. Taintunno agparbeng tayo. Intunno sasalukag tayo. Ammo tayo. Nga addadayjay pastor akadwa tayo. Numampay addamet ti diablo.
nga ngumer-nger akayat na nga alununan na tayo. Anyanton iti maited kada tayo. No iti pastor iti kitain tayo. Saan nga dayjay kabuso? Ta agparbeng tayo, agsalukag tayo. Ti kunana ni Ari David, sa anak to nga agbutay. Uray no adda. Dayjay kabuso. Sa anak to nga agbutay. Laglagipin yung kabsat nga dagitoy nga suot. Dagitoy nga paglasatan tayo. The title of our lesson, apakaguguran tayo. Dagitoy ket ited dayjay a diablo. Mikadwa nga paset iti leksyon tayo kakabsat. Apay nga umay kada tayo dagiti suot. When adadtoy dayjay kabuso, ngem umay kada tayo dayjay nga suot. Taapay. Umuna basahin tayo kabsat. Dayjay paset a mayulo, iti umuna a Pedro 4:12-13. Ilawlawag ko kakabsat. Nga umay kada tayo dayjay nabara arigrigat. Nga mangsuot kada tayo. Ket daytoy kunana ni Pedro kabsat, santay ko mga pagsiddaawan. Umay nga umay daytoy. Makipasit tayo kakabsat. Ulitan. Apay nga umay, dagitoy nga suot. Ito umuna nga rason, makipasit tayo kadagiti panagsagaba ni Kristo. Akas pasurot ni Kristo kakabsat, as followers of Christ, kaday dakkel a panagbinosor, intun si kasurutem ni Kristo, ti yon ang umarnger-nger. Takagura na, ti anak iti Diyos, ta isungarod iti ayan, iti nagimunan na, ijay pelaang ang langit kapsa. Sino man asumurot ken Kristo, isumeten iti kabusor, ti kabusor tayo, nga iso ti diablo. Iso nga, dayjay nga panagsagaba ni Kristo, dayjay nga panakasuot ni Kristo, uray pahay kunan ni Pablo kabsat, di pakaibabainan in the shame, dayjay cross nga inawit na, dayjay cross nga nakailansaan na, tanaibilang kakabsat. Amay sa amanagdakes, amanagbaso. Sentenced criminals are only those who were crucified in the cross. Ket ni Kristo na ilansa, na ibilang kadigitoy ang managbasol, no man pay awan iti basol. Umunang arason kapsat no ang pangumay, kada tayo digitoy nga susuot. Maki paset tayo kadagiti panagsagaba ni Kristo. Tapay adatoy di kabusor nga manggura kanyam, idi nga sinurot tayo ni Apo Jesus. Mikadwa nga rason ko kapsat, maguguran tayo babaen kadagiti suot. Tatiadadalin tayo iti pagguguran. Maguguran tayo babaen kadagiti suot. Daytoy kapsat ket adday gi pagleksyonan tayo manipod ti Jeremias kapitulo 9 bersikulo 7 ganat 16. Pinili kakabsat iti verse 7 bersikulo 7. Hintay basaen. Gapuna kastoy ti kuna ni Jehova kadagiti bubuyot adtoy tunawag tu ida ket suutek tu ida. Ipalubos ni Apo Diyos kakabsat. Nga sikaken iti siya, tunawen na tayo. Aglasat tayo. Kadayjay apagtunawan. Saludsudin tayo. Han kadingay ayatin na tayo ni Apo Diyos. Iti sumbat, ti Diyos isut ayat.
Kunana ni Apo Jesus, kasta launay ti panagayat ti Diyos iti lubong. Tainted na iti anak na nga bubuto. Gaputay ayatin na kakabsat. Gaputay ayatin na. Ipalubos na nga magnatayo ijay apagguguran. Apay, mangitid na kakabsat iti dua nga rason. Umuna nga rason, kayat ni Apo Diyos nga ikaten dagiti rugit nga adda kadatayo. Tapno puro laeng awanen ti rugit. Tatikunanan ni Apo Jesus kapsat, agsanto kayo, akas ti amayo ket santo. Salaeng maikat dagiti arugit, no magnatayo iti pagguguran. Ulit kakabsat, salaeng maikat dagiti arugit, no magnatayo iti pagguguran. Itid ko kada kayo iti kapadasan kapsat, di makilak ijay artatyo. Sa kamila, uno sa aklang ngayon pimanaw di artatyo, idi nalpasa kun iti high school. So, there is approximately 18 years nga da kami di artatyo kapsat. Sakmanin nagsubli di artatyo, idin nga inayabandak nga makipagtrabaho kina Apo Diyos iti Northern Luzon Mission. Ijilaod kakabsat, ada iti may isang dakkel akarayan. Dahito iti pagdidigusan mi idubing kami. No saan anapaggas unay, iti ayos jedanom. Dahito yung akarayan, aggapu kakabsat iti surong, iti ngato, iti bambantay, iti mountain provinces. Ket ammo tayo nga iti bambantay iti mountain provinces adu dagiti mina ket minminaenda dagiti balitok. Intun umayin ti panagtutudo kakabsat adda dagiti nga taga-artatyo. Adda dagiti inaramid da nga pan apan dagiti igid iti karayan mangalala iti darat. Ket agsayuda. They try to separate the sun from the gold. Iti agmalem no magasatan da kakabsat, adda iti maalada nga may nga bote nga digijay ko natayo nga balitok. Teramiden da, intun no umay gawid dan kakabsat, tapno agbalin apuro digje maurnong da nga balito. Adamit digje kaslala pan, kasla basit aparyo. Ket ije kakabsat mangpasged danton iti kayo. Ikabilda digje pan, di basit aparyo. Ikabilda met digje naurnong da nga balito. Intun no malunaw, uno matunaw kakabsat dahil balito. Ijayan maisinan dahil rugit. Ket dahil tun mabati, isuntun iti puro abalito. Isu kakabsat iti ilako dagitoing agsay sayong iti balitok iti artatyo. Dahil iti panggap ni Apo Diyos. May saka nga napateng napapatigpay ngam ti balito. Ngam adda ti rugit iti panagbiag tayo. Ipalubos ni Apo Diyos. Anya ti kunana nga adtoy tunawak tuida ket suutek tuida. The Lord will allow us to pass through the crucibles in life. Iji apoy tapno maisina dagijay arugit. Mikadua nga rason kabsat, disaludsuden tayo anya dagijay arugit. Iti versikulo 13, iti Jeremias 9, kastoy tinaisurat, ket basahin tayo kabsat.
Ket ni Hiyoba kunana, agsipod ta binaybay anda tilinteg ko, nga inbilin ko kadakwada. Iti sangwan anda, ket saan da at tinungpal titimek ko, ket di damet nagna kadakwada. Adadtoy, di saludsod apay, agsipod ta dinaybayan dagiti Israel. Iti bagbagat iti kabsat dayjay sinaun ni Apo Diyos. Ket iti ibagbaga na it was Israel. Agsipod ta ti Israel binaybay anda dagiti bilbilin ni Apo Diyos ngayon. Amuntay kakabsat. Sin is the transgression of the law. Idin a binaybayan. Idin nga saan atinungpal ti Israel digitoy nga bilbilin ni Apo Diyos. Nagbasol da. Laglagipin yung absat, pinili ni Apo Diyos ti Israel. Inayat ni Apo Diyos ti Israel. Ngem gapu iti kinasukir ti Israel. Ipalubos ni Apo Diyos nga magnada ijay apagguguran tapno maikat kadakwada dayjay a kinasukir ken dayjay panagbasbasulda. Ikabil tayo iti practical kakabsat. Kang kanayon tayong ibagbaga nga apitem itanyaman nga arabidem. Iti salunat tayo kabsat is relative to the lifestyle nga araramiden tayo. Ammo tayo kabsat iti lifestyle digiti anak ni Apo Diyos. Ngem intun sukiren tayo dagitoy alintag iti salunat. Anya iti dumteng kada tayo. Sakit. Anakaro. No daduma, dahil nga sakit, isuntumeten iti mangted, iti ipapatay. Dahito'y kakabsat ibagbagana ni Apo Diyos. At dagtoy iti linteg, inted na iti Israel. Ammo iti Israel ti kinalpud mo. Ammo ti Israel, dagiti nga pagaytan ni Apo Diyos. Ngam gapu iti kinasukir da. Gapu iti panagbasol da. Itatan apitin da dagijay nga inararamid da. Ngem saan kakabsat nga itupra ni Apo Diyos tay ayatin na. Balakadan na. Ket ipalubos na nga magna lumasat ijay pagguguran. Tapno maisina kakabsat dagijay arugit iti basol. Ket rumwarda manipod kadayjay akapadasan. Iti panaglasat da kadagiti suot nga isu iti pagguguran. Lumasat danton anatarnaw na dalos puro. The principle is, apitem iti inmulang. Malagip ko kakabsat, iti naggapuak iti Artatio. Kalkalpas iti graduation iti high school. I was 18 years old. Nagkasargamin, iti kabsat ni, di kadwang inauna, di Diego Jr. Naganin ni Manong Joe. Ijay mambusaw kapis kakabsat. Nasawa na ni pagminga ni Manang Carmen Libardo. Ni Papang, kinimamang kensyap, itinapan nakikasar. Idinalpas ti kasar, nagawid digiti naganak mi, ito'y Artatio season Pangasinan, nabati ak kakabsat, ijay Bacolod. Anya amok nga ramid eh. I was just a high school graduate. I did any kind of job. Nagadala
ngam saan napagayatan ni Apo Diyos kakabsat, dahil kayat ko apagbalinan. I wanted to be an engineer. Ngem, idin nga magnaakon kakabsat, iti panakasuot, panakasubok. I choose my faith. Ta saan ko kayat kakabsat, nga salungasingan iti bilin ni Apo Diyos. At the major subjects ko, idi West Negros College, itatan West Negros University. Nga manipod iti aldaw, iti MWF, na ipan iti Sabado. So what I did was, I dropped at the middle of the semester. Kaya, awan tiya mo karamid. So, kunana ni Manong, anyang tanong, ag-training ka dito hospital. Nag-training ka kakabsat. Training iti nurse aid. Katulong dagiti nurses ken doktor. I worked there for almost 2 years. May isang kapadasan. May isang rabi kakabsat, adda iti na-admit a pasyente. Ag sangsangit iti ut dahil sakit nga dimteng kenkwan. Iti kitaek, dahil nagan na. Kitaek, dahil religion na. Isuna kakabsat ket anak iti panglakayan. Naman niya pahinga kasi yan. Iti inaramid dahil doktor, nang order kakabsat nga dahil medtech, ket mangala manipod ito'y rusok na kabsat, nagbaetan ti paragpag, kenda ito'y tiyan, dahil tiyan na iso ti bimsok. Ket nakakutkutungin kabsat, dahil siya'y langinin kudil na itinang balkot, kadag iti tultulong na. He was still a young man. Idinaalada, dahil dagom kabsat, ketakkel, salala dahil dagom ti agimpal sa mo. Iti rimwar, iti kulor na, kulor iti kondensada nga gatas. Iti araramid din mga nurse aid kakabsat is to comfort the patients. We straighten the bed, we puff the pillow. Di gito iti terms ng uso remedy kakabsat. Kat iti rabi sa baydang maturog, apang kami nga ikararagan ni. These are the experiences and the advantages of Adventist Christian hospitals. Hindi ko ano masidegan dahil panagayim ni. Ngam intunumang kukakabsa. Agaso. Agaso. Dahil mother na inistoryana, nga dahil ito'y ubing, anak iti elder, ije Pulupandan, Negros Occidental. Napan nag-eskwela kabsat iti akademya tayo, idjay Iloilo. Iti bilin deje amana. Kaubing aron, barok, sangka nga makibarbarkada, dagiti ba, dakis abarkada. Iwasam iti uminom, iti arak. When kunanamit dahito ng obing. Idadan di eskwelaan, nadan ije dormitoryo. These are sad facts that can happen. Adamit na gijay nga barkada na gagayim na. Apan day jeroa. Kaya kunada, nupudno nga gayim da kami, ay ka uminom ka. Malagip dahito ng ubing, dahijay dilin, dahijay amana. Kaya kunana saan? Kunada ang kang mabartag, mga alam na tibaso, patitidan dalang iti basit nga ara. Kitain naman, basit nagpaiso kasano nga mabartag ko na nakabasit. So what he did is, minom. Dahil basit na yun nandan tumanin. Dahil basit, nga sagkabasit, nga masansan. Umado. Ingana nga. Imanaw in Jesquilan who was expelled. Ingana nga nagtultuloy dahil yung abisyon.
ingana kapsat nga imay kenkwanan dayjay asakit. Iti may isang rabii, idin na naamuanan dayto yung pasyente ure kay jananan nga. Nga isunan ket addan iti cancer na. Cancer of the liver. Inigaman na iti imak ket kunana palihog. Iti ilunggo kunana palihog eli. No Ilocano kunana pangaasim eli. Apay nga makipagpakasi. Kunana saan mo maaramiden dayjay inaramid ko. Nagmula itatan ket atitan. Amuyo kabsat kastoy iti kapadasan dagiti Israel. Ngem ay ayaten ni Apo Dios. Ipalasat ni Apo Dios. Ngem ay ayaten ni Apo Dios. Mikatlo. Mikadua nga Korinto kakabsat. Kapitulo 12 versikulo 7. Dayto iti mikatlo nga rason apay nga umay kada tayo dagiti suot. Isuro iti suot a masapul nga agpakumbaba tayo. Basahin tayo dayto nga bersikulo kapsat. Mikadua Korinto 12 versikulo 7. Ket tapno sa anak kuma nga may daydayaw itaglablabes. Gapu iti dadakkel dagiti paltiing. Naited iti maysa nga siit iti lasag. Ko maysa babaunen ni Satanas mamag rigat kanya tapno sa anak kuma maidaydayaw nga aglablabes. Kang kanayong kabsat, even Bible scholars try to debate what is this nga dayi inbaga na siit iti lasag ko, flesh, thorns in the flesh. No dadto man kabsat, adda dayi agbalin a kapadasan tayo. Iraman ko iti bagi. None of us is perfect, either physically or morally. We are not perfect. Ket adda kakabsat no makita tayo akas dayi panangkita ni Pablo nga intun no umay dayi siit iti lasag, the thorn of the flesh. Daytoy kakabsat dayi panakasuot ni Pablo. Anya iti bagana ni Pablo, tapno sa anak maidaydayaw iti aglabas. No alain tayo kabsat dayjay inbagak idi na panalawas dayjay Abraham Maslow hierarchy of needs. Iji nga to at the tip it is self-esteem. Dayjay recognition iti pagkasapulan tayo iti panakaidaydayaw. Ngem iti kunanan ni Pablo kabsat maidaydayaw iti aglabas. Anya dayjay kaya nang asaway. No daduma adda dayjay kunatayo nga ne timmayaben tinanga nga tulauna yun. Into no nagsao ko na ne inanginen di ulo na. These are terms nga us-usarin tayo ni Pablo. No alain na kumadigid siya'y accomplishments na. Idi nga inayaban ni Apo Diyos isunang nga agbanin nga apostol nga agpay kadigiti hinte. He should have been given credentials after credentials, honors after honors. Ngem iti inbagana, adda kanya iti maysa asiit iti lasag, tapno sa anak nga maidaydayaw nga aglablabes. Intun lumasat tayo, rupsat kadagjay nga suko. Iti kayat ni Apo Diyos nga iparangarang kada tayo. Amuam anak ko nga napatid ka. Amuam nga da iti rugit iti biyag mo. Akayat ko nga ikaten tapno madalusan ka, ipalasat ka iti pagguguray. Ngem makiaddaak ken ka.
Anyan kakabsat nga kitain tayo. Dagitoy kunanan ni Pablo nga siit iti lasag, nga isu iti babaunan ni Satanas. When adakin kwa na dadyang suo, but Paul said, agyaman na, tapno masursurok iti agpakumbaba. Anya itinadal tayo kabsat. Aglasat tayo iti panakasuo. Tapay, sinurot tayo ni Apo Jesus. Ket kinagura na ni Satanas. Umay kada tayo iti suot. Agsipud ta ay ayaten na tayo ni Apo Diyos. Ket agsipud ta sinurot tayo ni Apo Jesus, agragsak tayo. Iti tiyempo iti panakasuot tayo. Tap magnatay met kadagijay a kapadasan nga nagnaan ni Apo Jesus. Ngemno bilang umay iti suot gapu iti basol nga naramid tayo. Laglagipan tayo. Ay ayatin na tayo ni Apo Diyos. Iti kayat nang ikatay. Dahil basol saan nga sika ang managbasol. God loves the sinner, yet He hates sin. Ket intunong umayit dayjay panakasuot tayo. Laglagipin tayo. Kaskin ni Pablo, dahil gito'y nga kapkapadasan, isuro na tayo kakapsat, kuma nga agpakumbaba. When kasapulang titimay daydayaw, ngem saan tayo nga kamakaman itipan na kaidaydayaw. Honor will just come. Recognition will just come. But when we will be aiming for honor and recognition, yung inton no saan nga maitid kada tayo, mopapay tayo. Laglagay pa nyo, adda tayo nga lumasat iti paggugura. Laglagay pang kapsat pinagayan ko. Ni Jehova isu iti pastor mo. Sumat pastor ko. Uray ka digito nga kapapadasan iti panagbiag. Saan na tayo nga baybayan? Insagana ng dagiti amin na pagkasapulan. Taraon, inumen, salunat tayo. Uray pa digiti panagrang ay iti panagbiag tayo. Inggana kabsat nga iti kupa iti bendisyon. Kitkas kunanan ni Ari David. Iti kupa aglipipyas. Agyaman ak ni Apo Diyos, tayayatin na ka. Agyaman ak ni Apo Diyos, tayayatin na. Babay niti pamati kumput tayo kini Apo Diyos. Saan tayo nga kitain digiti suo. Kitain tayo digiti bendisyon. Nga maited kada tayo. Iti panaglasat tayo. Iti tiyempo. Iti panakasuot tayo. Agkararag tayo kautsay. Managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami ama. Tanumang pa'y lumasat kami kadigiti suot iti panagbiag. Ngimagyaman kami ama, agsipot ta sika iti makiada kada kami. Saan na kami nga baybayan? Dagito'y nga suot ni palubos mo nga dumteng kada kami ama. Isu iti aramatem tapno maikat maisi na kada kami digijay nga basbasol nga naramid. Dagito'y suot o Diyos nga umay kada kami akas kunana ni Pablo. Isudan digiti siit iti lasa. Mangisuro kada kami nga agpakumbaba. Dawatin ni Ama nga kasta kuma iti maramid iti panagbiag. Iti ayat ken parabor mo ipananam mo kada Diyos. Kadaytoy nga bundaway ang Diyos. Kayat ko nga dawaten. Gabindisyonam digiti ayaten nga sa nakaduwang ito. At dahat kadakwada o Diyos iti paglalasap pelaen.
iti sakit. Kaya't kung ikararaga na ama iti pamilya ni Brother Jerry and Sister Gemma Concepcion, uray pa ni Pupoy ni Joshua. Dawati ko Diyos nga agda ka ko nga asideg ka na wala ka ito'y nga lala. Ipatay mo Diyos iti man nakabalin nga imam kadigiti nga kapsa. Itid mo kadakwada iti panakabangkaan. Itid mo kadakwada iti san. Kitno dapay o Diyos di kiti kakabsat min kastoy iti kapapadasan. Dawati ko Diyos ng bendisyon. Agiaman kami iti kapadasan ni Dr. Mar Raquepo Diyos. Binindisyon dito anak mo. Iti tultuloy mo Diyos na agdasan. Tapno iti panagserbina kadagiti kakabsat iti iglesia iti bising agtultuloy ama bendisyonan ti pamilya. Dawati ko Diyos na bendisyonan na kami ama. Ket ited mo kada kami dahil na isang sangayan na bendisyon mo kada ito aldaw ka na santuan. Dahil ito iti dinawat ni iti kay karayag itinagan na po ni Jesus. Amen. Amen. Maminsan pa'y kabsat, Happy Sabbath. Ay na kay na ako Diyos, ingana no may ngalawas manen. Ket agyamanak kada kayo, nga adda, nga kadwami tata, kenda kayo nga nang i-share, kada ito yung panagadal kayo. Niya ako Diyos, iti